Halo, sanak Info Sumbar semua, selamat pagi. Kembali lagi dengan saya Ritsu di Info Sumbar. Di Info Sumbar. Ya, kita lagi di kawasan Muaro Padang dan di sini ada rumah makan sederhana gitu dan mereka jual makanan kampung lah. Dan spesifiknya tuh ada kepala ikan, enak banget. Yuk kita coba yuk. Halo, Pak, nio makan, Pak. Alhamdulillah. Oh, awak Ritsu dari Info Sumbar, Pak. Oh, sebelum makan, kita tanya dulu, Pak. Iyolah. Sejak kapan kedai Apak ko badirinyo, jam bara bukaknyo, tutuiknyo, menu andalannyo apo se gitu? Alhamdulillah, kalau Apak buka sebelum masajik ko tagak. Oh, tahun bara tu, Pak? Apak lah tagak juo di waktu domu salah ketek dulu. Tahun bara kiro tu, Pak? Ko lah labiah, bara tu, lah 15 tahun lah. Oh, 15 tahun, ya. Oh, itu. Tu bukaknyo dari jam bara, Pak? Biaso Apak buka pagi, subuah lah. Makan pagi tu, sarapan pagi. Oh, sarapan pagi ado siko, Pak? Ado. Apo tu, Pak, sarapan pagi, Pak? Lontong. Oh, lontong ado, ya. Teh talua, teh talua. Ya, macam minuman lah. Nah, itu. Ah, beko malakik apo, malakik nasi siap itunyo. Beko nasi siap, beko naiak jam 10.30 kan. Oh, itu. Ah, beko Apak manyadiokan lauak karang. Oh, lauak karang. Ya. Kayak, ko kapalo, kapalo lauak karang, Pak? Ah, kalau kini ko gabua ko. Oh, gabua ko. Ya. GT bahaso nak ka anak ni, mah. GT, ya. Kan gabua kini ko. Ya, ya. Biasonyo lauak karang ko. Ah. Menu apo nan paling kancang? Ya, istilahnya model ko Apak khusus iko lauak sajo. Lauak sajo ya, Pak? Dagiang lah jalan bana doh. Ah, kalau lauak laku. Iya, iya, iya. Ah, pasti pulo kapalo lauak kan dicari urang. Iya, iya, iya. Dan awak pun hargo manenggang lo kan. Hargo manenggang lah, ya. Iya. Oke lah, oke. Sesuai dengan kawan nak makan kan. Nanti, Pak. Ya. Pak makan, Pak. Kapalo ikan, ciek. Ya. Beko sesuai order lo, Bang. Ade. Tu rupo jariang, Pak? Yo, apo pakai? Yo, mako tambahan beko kan kawan-kawan ko kan kalau makan digilo kupuak jariang. Oh, iya, iya. Jadi sayurnyo, Pak, kalau sayur kan anyang. Anyang, ya? Ah, iya. Oh, oke, oke, oke. Oke, Pak. Hidangan saya, Pak. Alhamdulillah. Oke, alah sampai menu pasanan awak. Gulai kapalo ikan. Ikan gabua, kalau bahaso luanyo GT, giant trevally. Wih, dari warna kuahnyo se lah lapa paruik dia. Ko nasinyo, guys. Ah, ado anyang, ado lado pakai taruang, ado kerupuk. Kerupuk jariang, mantap. Eh, makan lai. Mau lamo nah. Kak, digaraga nasi ko lah ko. Ayolah makan, Mel. Makan, kan? Wais, mande. Ih, siram ko lah. Oh, wais. Deh, mande. Bismillahirrahmanirrahim. Cubo nasi dulu, di kuah. Gawa tu. Yang. Yo kamek atau yang, yang. Kamek utama lah. Ondeh mandeh. Ondeh mandeh. Ondeh mandeh. Ondeh mandeh. Barapo tu? Apolagi suasana kan, suaro ombak, angin baambui-ambui, ih, mandeh. Jariang. Jariang. Taruang. Panjangnyo. Mak. Oh ya. Dagiangnyo manih. Karena mungkin masih segar mungkin ya. Masih baru lah gitu. Mantap. Beko hargonyo wak spill di balakang, di ending video. Pak, tambah lado, Pak. Yo. Udah lah, Mak. Eh, lupo merekam jo HP ya. Makasih, Kak. Lado lah, Mak. Ah. Curang kalau pado pamberang ado nyo. Nak ado no. Ambok dah pamberang no. Jadi di sakuliliang ko ado Masjid Munawarah. Tu di sampiang tu ado Masjid Al Hakim, balakang Gunung Padang, Pantai Muaro Padang. Jadi lamak lah. Nah, di muko tu ado lotek lamak, kadai lotek lamak. Cubo beko deh kalau ibuk tu buka deh. Oh. Ladonyo ko bayo. Indak padeh, indak manih, pas bana. Indak lo asin, pas bana. Ko lamak tu. Kalau kuahnyo, kuahnyo gurih. Gurih bana. Bayo, awak ndak ahli kuliner, cuman rasonyo ko pas di lidah gitu. Gurih, tahu gurih ndak sih? Segar lah. Jadi unik loh, bilang. Urang biaso bilang tu gadang nak. Leba-leba nak kan? Iya. Tu ketek-ketek. Tapi padek tu. Kamek. Ah, makan lah, eh. Mota jadi mah. Oke, Pak, lah salasai makan, Pak, ah. Alhamdulillah. Awak nanyo, Pak. Yo. Bara hargo satiok menu Apak ko? Ya, kalau kapalo lauak tu kan tergantung gadang kan, beko kan. Tapi kalau gulai, goreng, nan potong biaso, ampera awak, ampera lauak karang 18.000. 18.000. Ya. Kalau kapalo lauak ko, ado nan gadang, ado nan ketek. Tadi yang mana tu? Yang mana tu? Yang mana? Ah, tadi yang manangah, yang Manangah. Oh. Yang 35.000. Oh, 35.000. Kalau gadang bara ko, Pak? Kalau gadang paling ko, apak ndak lo mah, ado paling ko tong saik samba. Oh, ado yang gadang tadi. Ya. Ah, betul. Kalau iko 45, 45, 45, 40 lah. Ya. Oh, gitu, gitu, gitu. Ah, kadang caliak lauaknyo beko ko. Nah. Ah, kadang ado permintaan lauak, lauak kakap. Oh, kakap. Oh, ya. So, ko gabua tadi kan? Ini gabua standar kan, semua kan? Ya, ya, ya. Aku nan lupa tadi tu ko, itu kan hargo dek maninggang kan itu. Ya, ya, ya. Tapi namun tetap ikan lauik, ikan karang ya. Ah, gitu. Tu ikan tu bara, Pak? Ah, kalau sepotong, tetap 18.000. Oh, 18.000, ya. Gorengnya. Kok lah, gorengnya? Itu lah pakai nasi ya? Ah, lah pakai nasi. Ah, ya. Lah pakai nasi. Ya, ya, ya. Ah, namo kadai Bapak lupo, Pak? Awak ni ndak banamo, tapi urang tahu namo Metek Budi. Oh, kadai Metek Budi. Ya, kadai Metek Budi namo. Ya. Tek Budi tepi lauik ya. Kadai tepi lauik. Ah, oke, oke, oke. Tapi kawan-kawan banyak tahu kan. Ya, ya, ya. Pokoknya sampiang Masjid Munawarah lah, Pak. Ah, sampiang Masjid Munawarah, dakek tepi lauik ya. Di Muaro Padang lah, ya. Sai mah. Ya. Ado yang kali lah itu apak gi namo merek ko. Gi merek suko, Pak, ado kaco, Pak. Ya. Ndak, habis rayo lah ko. Habis rayo, ah. Siap, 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 siap. Mantap. Oke lah, Pak, bayia lah, Pak. Alhamdulillah. Berarti Apak manjua hanyo menunyo ikan sajo, Pak? Ikan sajo, ya. Ya, ya. Istilahnya awak dah, Bang. Tu ado lah tambah-tambahannyo kayak keripik, keripik, keripik urut. Ah, ya. Tapi awak kalau tidak salah kan ampera awak kan ado beko diagiah karupuak jariang. Diagiah anyang. Ya. Ah, bisuak patang awak dapek sanjai ya, Pak? Dah, jarang awak sanjai. Dulu yo sanjai, kini awak tuka kini menu awak. Oh, betul. Ha, jadi urang karupuak jariang kan ado ciri khas awak, pakai karupuak jariang. Oke. Sudah lamak loh. Ya, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah lah kan. Oke lah. Sudah, Pak. Ya, samo-samo. Pak. Oke, sanak, lah salasai makan, sanak, lah kanyang, dah lah bayia, dah raso lamak. Oke, sanak, jan, mode biaso, jan lupo di-subscribe, di-komen, di-like, dan di-share YouTube Info Sumbar, YouTube Kuliner Minang. Terus, sampai jumpa di konten kuliner Minang selanjutnya. Kuliner Minang selanjutnya.